Wstydzę się zazdrości, która mnie pożera. Mam myśli o innej niewieście. Kiedy ta kobieta jest w pobliżu, król się zmienia. Patrzy na nią jak na święty obrazek. Ale jak Elżbieta pojawia się na zamku, diabeł wiedzie mnie na pokuszenie. Temu tylko panny w głowie. Nie zbliżaj się do niej. A jeśli patrzysz, lepiej wyłup oko, które jest przyczyną grzechu. Za to ty wolne chwile spędzasz z Elżbietą. Abyś prawdziwego grzechu nie popełnił. Elżbieta zakochała się w królu. Wiedziałeś czy nie? Nie. Tak. Nie powinieneś być o mnie zazdrosny. Idziemy do Sącza. Będę się modlić przed grobem prababki Jadwigi. Takie żony życzyłbym każdemu królowi. A co jeśli spotyka się z nimi potajemnie? Gdzie ona jest? Błagam pani, wysłuchaj mnie. Nigdy nie zdradzę męża i korony. Potrzebuję czasu. Zrozumieć serce i głowę. Mów więc. Od tego jestem. Lękam się. Dobrze, proszę. Martwię się o nią. Deszli pani Pylecka do domu. Pod jakimkolwiek pretekstem. Najmilsza moja. Każdy dzień bez ciebie jest nocą, a każda noc torturą tęsknot. Serce czuję, choć rozum nas dzieli. Błysk twoich oczu odtwarza mi pamięć. Poślę do niej posłów z darami. Mąż wie, co sprawia mi radość. Pięknie. Jakby w sensie Boże, daj mi odwagę, bym szedł z Jadwigą. Władysławie. Jadwigo, jesteś moim szczęściem, całej korony, wszystkich poddanych. Nikogo tak nie kochałem jak ciebie. Wybacz. Jeśli nie będziesz mnie więcej lekceważył. Najjaśniejszy pan i najjaśniejsza pani. To jest twoje miejsce. Nasze. Zdecydowałam, że i ja ruszę do Lwowa. Tylko nie muszę, planujesz wyjazd. Pozwolisz mi jechać? Kłamał Gorzata, nigdyś pomylaćka na zamku! Łączy mnie z raganą przeszłość. Tak, zanim pojął ciebie z raganą. Była strażniczką licznego ognia. Pańska kapłanka. Dlaczego budował służkę? Przyjechała tu za mną wbrew moim. Dawna rządzisz niepodzielne moje serce. Małżeństwo powinno ubierać się w prawdzie. Dlatego musisz wiedzieć, że... Czy ona przeżyje? Nie wiem. Królowa żyje. Będzie żyła. Say something.